sida raris. Ratu Angga Puri sinareng sami kasarengin titiang panjak puniki prasida nunggil dados asiki. Gumantinnyane pamargi puniki pastika sampun nenten puput ngantos mriki kemanten. Niki jagi mamargi ngantos kapungkur wekas. Tapi nama-nama juga harus sama. Dumugi pamargi puniki prasida setata ajeg. Nika pinunas titiang ring Angga Puri sinareng sami, malih pisan titiang matur suksma, taler nenten lali titiang ngangan inggih dane jero mangku angga pangiring taler sinareng sami, nglungsur agung rena sinampura ring sajeroning titiang mayah-ayah. Ngiring sapamargin Ida Betara Ketut majaga kutha rauh mriki ring Pamrajan Agung, wenten menawi tawang singsal panjak rasa sami, ring sajeroning parilaksana tata titi bahasa taler, ledahan Ratu Angga Puri sinareng sami, mapaica pangampura. Malih pisan titiang matur suksma, taler, inggihan kawentenan taler, belat bakti punia. Nika ring sekalannyane lungsur tunas titiang. Jagi anggen titiang nyangkepin minakadi pamargi ring sajeroning titiang nglanturang ayah bakti titiang, jagi nyanggra sempengro pujahan Ida Betara ring luhur puncak Bukit Kembar. Punia ayah titiang sinareng sami, aduaning sampun ajak kalah puniki, durus jero mangku, margiang wangi panangian, sane sampun menawi kapacemawis ring ajeng. Ratu Angga Puri sareng sami, menawi wantah menika prasida antuk titiang munggah atur, kunjuk lungsur antuk titiang. Ten luih minakadi basa pasitan titiang. Ledahan Ratu sinareng sami, mapaica pangampura. Wasananing atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi Santi.